Wo Sajan packet mi kin na? Packet mi um lou. Packet a um lou. Kimu zou lou. A chih leh bang ziak hi? Thei lou. Huai kei zong Tuibong a pat a New Bazar tan ka sui um lou. Um lou. A chih leh stock um lou chih i ban la um lou a maw? Um lou, stock um lou a chi uvin Sajan zong maw. A kal a 190 a kila. Tua hite, a thate maw, 150 a chi uh. A lui ori pente 250 a kaisa uh. Sikha zong 275 a kaisa uh. A chih leh a malmal a bangzat man zou di? A malmal a maw, 25 a kizu. 25. I Sajan leh maw? Sajan zong. Sikhal chu khatna 175 hi leh 25 tu maw. Hal tia zo ngai ta. Oh, a chih leh maw? A ban zong um lou pipi. Lungkham huai lua. A van dang a kal om hia leh? Um ve leh. Bang? Thau maw. Chia dal chihte khong a kalsa uh. Ua thau te khong maw? Dal leh kal maw? Dal zong kal. Bangzat a kal? Dal chu a bag a bangzat a chi ta leh. Kei chu a kal ziak a la lou. Oh. La lou di chi mai. Kitop mai. A dang a kal om hia leh thau leh dal chih lou? A dang maw, a dang chu ka thei nawn lou. A dang chu. Mimi zong kal a chi uh ve leh. Mimi zong 270 a, 280 a chi ua, 300 a chi ua. Oh. Oi, hi lampi, ei u lampi en sui dim lou, amau zong nei na ven. Bang ziak a kal lai di a maw? A nei di uh, a sel uh. A sel uh maw. A chih leh Mahajon liante kuate dia leh ai a sel dia na gintakte maw. Om hia, huchi dan. Ama a kal a chu. Ha? Ka thei lou, Mahajon liante koi a thei lou. Mahajon liante chih dan chu um lou, Tuibong a zong. Change karega. Nou na la nau tua Tuibong area na la nau koi lak ve lai dia leh? Mi pharmacy sa maw. Te. Amau nei lou. Nei lou a chi uh. Nei na ven, kei chu gingta. A zou lou a gen uh di. Tua a bon zong um lou pipi. Maw. Ei ve maw. A ban zong um lou, a gari tai lou chih khong i leh chu leh ngaih khat hia maw. A huchi leh hi lou. Bang ziak a hichia kalsak maw. Maw nang koi na va lak i leh tua? Tua maw, supply te ka kou uh New Old Bazar la. Hite zong a thate nga chauh ka nei uh a chi uh. 150 a chi ua ka la sum mai uh. A dang kimu lou pi, kei zong Tuibong a pat a ka pai New Bazar tan. Khat zong ka mu lou pan a. Ua ka mau koma ka gen. Oh. Poi mahmah e maw. Ui, lungkham um lua. Dawl neu chekchek a kitou thil man khang ding. Oh, tobacco product kikham hi zong leh a dawr teng a om thou hia maw. Huai a kalsak mawk uh chu lamdang sek maw, van, i lockdown tua curfew nitak a hong om di chih ziak a kalsak chih chu maw. आपके पास अभी दूसरा है क्या? नहीं, अभी तो नहीं है, पूछेगा ऑर्डर देने से, क्यों, चेक करेगा, होने से देगा नहीं तो। आप लोग को वो कौन नहीं, कंपनी लोग ना पास नहीं करता है। कहाँ से लाया आपने? हम लोग तो न्यू बाजार महाजन से लेता है, महाजन लोग। कौन, महाजन कौन है? न्यू बाजार में महाजन कौन है? गुप्ता स्टोर। गुप्ता। गुप्ता? हाँ। उसका दुकान किधर है? न्यू बाजार में आप जाएगा ना, हाँ। वहाँ पे बहुत महाजन है, सब में सामान कुछ कुछ लेता है। गुप्ता स्टोर, मनोज, वो है मनोज गुप्ता, महाजन। गुप्ता का स्टोर किधर है? वो न्यू बाजार पे। लास्ट में न्यू बाजार के गोलंबर है ना, हाँ। एक्सिस बैंक है ना, हाँ, हाँ, हाँ। वहाँ पे तीन दुकान है ना, हाँ, हाँ। वही लास्ट वाला। वो लास्ट वाला। अच्छा। और नहीं है। और क्या था उसका, एक महाजन बोला था, उसका नाम क्या है? मैं भूल गया। अभी ना महाजन में सब बोलता है अवेलेबल नहीं है, कंपनी देने से तो दाम कमेगा, नहीं मिलता है। कंपनी ने क्यों मना करेगा? वहाँ का लेबर ना घर रिटर्न जा रहा है, क्योंकि सुना है ना, मुंबई में लॉकडाउन लगा है, इसलिए वो लोग डर के रिटर्न घर जा रहा है। तो कंपनी में क्यों ये साजन और वो सब, वो उसका वो वर्कर लोग की दाल का भी रेट ना बढ़ गया है, 500 बैग में बढ़ गया दाल। हाँ, दाल हाँ, में हाँ, तो 500 है ना, 500 दाल का, हाँ, हाँ। हर चीज में, हर चीज में कुछ ना कुछ बढ़ रहा है, क्या करेगा? अच्छा। A chih leh la kana ding khe di aw, kon enjoy lai ka. 330 তক দিয়ে দেন। তুই কত করে লইছস? 300 টাকা, 330 টাকা করে কিলো। 330 তক। 330। 330. 150 left. 100, ये 100 में कितना हुआ? 100 नहीं, इसमें वो ना, कलकत्ता से जैसा आता है ना, हाँ। ऐसा ही है। ऐसा ही है। ये ऐसा ही? हाँ। तो ये कितना का? ये एक पीस कितना है मालूम नहीं, एक पीस में। गिनती करेगा। तुम किधर तक? हाफ में गिनती करके देखो कितना है। ये एक पीस है ना? ये हाफ है, ये फुल है। Hei bangzah man di? 25, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 15, 16 khan. 65, 65। 65, 130 होगा। 130, 65 पीस। अच्छा, तो पहला कितना था? पहले कितना था? 200 ऐसा था। 200 ऐसा बिक्री करता था। अच्छा। अभी दाम बढ़ गया ना। बहुत बढ़ गया ना। 130 di maw chu. 60 piece. 65, 65, 130. 130. जी, इसमें आपको 1500 समथिंग ऐसा आएगा टोटल। जी, जी। जी, सभी आएगा। क्योंकि उधर में पत्ता ज़्यादा हो गया ना, तो इसलिए बाजार डाउन हो गया। Hei a, 4500 था। I Churachandpur a ding a, hei Consumers Club i neih, CCC, Churachandpur Consumers Club, amaute kha hiai a, tuna na sem leh lou amaute houlimpihna saulou in a i va nei di. Heutupa John hiai a President CCC om a, houlimpihna saulou chik i nei dia, bang a chia tuni na duty uh, a pai hoih zel hia? Tulaitak dinmun a chu, chi hoih zel ti ding dan hi na. Oh. Tua hiai kuvate i chihte khong kha ei loi i poimoh mahmahte lak a khat ahi na maw, a man a khang hia bang a chi? Amau chu a thing tak a chu keu duty ka chi phat uleh chu, a khang lou dan a gen sek uh maw. Ka chutpi kawm sung uh chu a chawm leh leh khang lou intin. Ahinla, nileng a ki umpi zou lou. A guk a, keu hetlou kal va chawte chu a la them zou zel ti leh chu um thei kit maw. Ok. Tua na, nou na duty hun sung uh i chi hiam, nou na etkolhna uh maw koi laklak khong a? A tangpi chu Mahajon tam intin, Mahajon lak a leh, a len deuh pente maw. Direct a van late deuh hi ka etkai deuh hi. Oh. Tu tan in a van man khang i chih khong kha a kigen kha bangbang hiam a om a maw. Hiai kha bang a nou muhdan in a, ban i chi hiam gari tai lou la hi tuan lou hi na, bang ziak a van man khang sak maw koi de leh hiai i Lamka khopi a? Covid second wave um ding ti kha thu om phat a kha, Delhi lam bang lockdown ti vel thu a het phat uh kha khansak dan a kha thu hong kithang intin. A ti leh kigin ni tiang a chu bangmah khang nailou ka he ua, keu het dan a chu maw. Report leh bangmah om nai pua. Kigin ni nitak lam a kha neu khat chu khang dan a report ka mu phat uh. Sunday ni kha Kolte Mahajon a len deuhte kha ka kou khawm uh. Amau kha ka dot phat uleh bang ziak a la ka khansak uh em ka ti uleh, ka lakna uh khang ahi ti kha a gen uh ahi. Ahinla a lakna lam pang uh en kidong theilou hi ziak a kha en gen ding kha a dang kha kihe bek lou. Ahinla ahi thei chan a chu la khansak lou ding uh ti a thu chu kipia. Ahihleh a lakna uh toh kisai a tehkhinna dia hiai mun apan a, hiai supply i khopi sunga hong lutte maw, a va lak khiatu, a va latu leh thil tuamtuam a khangsaktute toh kikal a nou huai tan a na va etkai theih dan uh lampi omlou di diam? A thing tak a chu i enquiry ti dan ahi a gukguk a, a kibawl thou a. Thing tak a chu i Lamka Mahajon lente hin a paulap uh chu Imphal a ka lakna uh a khang ei ti kha a gen uh. Ahinla a khenkhat gen dan a chu Imphal a la lou a direct a Dimapur pou, Silchar pou, Guwahati pou la hi, Lamkate hi a tam uh. A ti leh direct in contact theilou leng leh a rate hi ban la omlou, curfew la omlou, lockdown la omlou. A kalna di thu chu keu helou keu. Huai na tak hin chin tuna, a tangpi in a, tobacco product maw, sikhar ahihkeileh sazan chihte bang kha, lockdown ahihkeileh hiai curfew chih hong gin khak apan a kha hong khang ngal maw. Hiai kha bang a na ngaihdan uh? Sikhar i ti hi tobacco product hi ti hi a dik chet a chu government ban item ahi. Zi control taktak hi thil haksa hi. A zik chu, amau leh a guk a lak uh hi. Thing tak a chu a guk a hong puk lut uh hi. A ti leh amau in A pau a lap tangpi uh chu ka lakna uh a khang e a ti leh. A lakna uh la direct a va ki contact theilou ahi phat ahihleh. Zi toh kisai pen hi, thing taka chu van man khang ti a kihet masak pen a thil dang bangmah om pua, tobacco product laka leh sikhar ahi deuh tangpi a. Zi kha hoihtakin a kikhul a, bang hem tia ban, zi lam a mun lam khong khang hi lele, Lamka stock tampi nei ahi ua. Zi kha chu, a stock umna uh kha stock bangzat nei ti pen kha chu, a bawn a kihe seng lou hi. Mahajon te hi a chalak uh a pil uh, hau leh hausa ua. Godown hi khat bep a nei pua. Pali panga nei vel leh om uh. I va check sak phat ahihleh, a omlouhna poupou kha e sak kit sek uh. Ka gen ut pen chu ahihleh, sikhar a khan hi, thing taka chu, government dan ka gen gol ban item ahi ziak a control hi thil haksa hi. Tun force in hiti zat a la zok lou din ti ta leng. A van nei zosia uh kha sel in tin uh. A guk guk a van man tampipi, a du taktak ten lockdown lai bang kha sikhar packet khat bang 100 a chong a om pawl leh ki um zel ahi phat leh. Ziak a chun, a mipi in leh responsibility a nei a. A enkaituten, a etkai uh kha za thup leu chu, hiti gual khang din ka gingcha puai. Tuna hiai i khopi sunga thil van man tuamtuam hong khangte kha banga a stock na mun kha hiai vai mahajon te bangin kha mun tuamtuam a godown nei di ahihna ua maw. Huaite va et theih dan lampi ahihkeileh hiai banga na khansak lou di uh ahi chihte nak taka enforce theilou di diam? Ahi taka chu kikou khawm a, la khansak lou di uh ti kha ei nasep om thei sun ahi. A khansak teitei uh i mat daw hileh chu, government dan dungzui a action lak thei. Ahinla dan ka gen taksa gual in, i duty phat ahihleh, amau khan van man haw kha niam tak chan a pe kit zel uh. Dan ka gen taksa gual, hun zosia, dukan zosia, mahajon zosia kiang a kha ki duty seng lou hi ziak khan. A mipite khan a chan lou ding, a nek lou ding uh a launa lam uh kha, a guk a man tam leh leh a chawk phat uleh, zi kha enkaitute ading leh buai um ahi. A godown lam toh kisai dan ka gen taksa gual khan godown hi a hau uh. A godown a hau uh kha, dan ka gen taksa gual in pali panga neina lak un sikhar bang hita leh, sikhar umna pen kha hong etsak lou in, a omlouhna chacha kha hong etsak kit sek uh. Ti dan kha hi. A ti leh, zi zat la nei hi ti kha en leh proof kinei dik lou hi phat leh. A bawn a va check kim sipsip kha haksa kit sek e. Denin a Tuibuang lam ka va phakna uah dal man bang ahihkeileh sathau man bang hong khang a chi ua maw. Hiai kha a taktak mah diam, hiai kim leh kiang khong mah leh New Bazar lak khong a leh khang a diam? Van man khang ti thu mah kha Monday ni khan duty kibawl a. A rate haw leh list ka bawl uh. Zi tiang a chu khang nailou dan in ka he ua. Tu tiang a news a leh complaint na di number a kikoih a. Ahinla tu tiang a hi dal hita leh, sathau hita leh. A khan lam complaint hi ka mu nai pua. Ahinla, vantang houlimna, kholai houlimna chu a kal dan a gen pawl leh chu om thou. Zi dal i ti toh chin, sathau i ti pen hi a buai umna khat a om a. Bang ziak hem i ti leh, sathau bang khong MRP a Neeraj kitite khong liter khat a 196 print ahi. Amau hi nidang kha 130, 140 vel a zok sek uh ahi. Tu hi 150 a zuk pawl leh um, 160 zuk pawl leh um. A ti leh MRP nuai lam daih hi kit ahi phat leh. A ti leh ei control thei chu MRP chung lam a zukte kha ahi control thei kha. A ti leh zi kha a control di dan leh haksa kit a. Zi gual mah chun dal leh loose item ahi. Hiti a pun a hong khawm in tin a share a zok uh hi. Zi a share a zok pen uh kha, a share a, a loose a zok pen uh kha MRP kibel lou hi ziak a kha control taktak hi thil haksatna tampi a om. Mah ve maw. Ahihleh tuna hiai van man ama a hiai curfew khong hong kipuan ma a van zah man toh maw, tua hong kal khenkhatte bang huchia ana zuak a, van man susang bang om leh bang na loh di ua leh? Van man susang bang um in mat daw bang ahihleh, ADC kiang a ki report in tin, license bang ki cancel sak in tin. Ahilouleh a poimoh dungzui a police bang leh report kibawl thei. Ti chu action kila thei um sung. Maban a bangchin a CCC na pan na lak tou sawm a leh? Maban pan lak di dan hi tu dinmun keu mu dan in haksa mahmah ziak chu Churachandpur mipite hi social media phun a kithiam a. A tak a cooperate son hong pi hi a toh a vang mahmah mai a. Zia ban a chun kithumang lou. Tun example in, kuva che hiti zat la chawk lou di kiti leh, a guk a chan lou khak di lau ziak a guk a va kichou thouthou. Ti vel ahi ziak a ei a mipite kithutuak lou leh. Keu, CC te nasepna cooperation duthusam gual a mipi a kipat support ka mu lou ziak uh hi thil haksa hi. Maban a mipi'n tu sangin support hoih zaw hong pi uen lang mipi ban a a bik tak mai in CSO te'n support hong pe leu chu bailam mahmah ding ahi. Ahinla tu leh i keu tup dan a chun CSO toh kithu a tu sang a khau zaw sem a pan kila leh i tu sang effective zaw di aw ti hi ngaihdan ka nei uh e. Kipahhuai a, hiai kha a poimoh mahmah ahi a, van man khang toh kisai a na panlakna uh kha mipi a dia naktak a pan na lakna uh hi a kon phat mahmah. I duty chi hiam maban a leng hiai i khopi sung a van man a khang louhna dia kha naktak a pan non lak tou zel uh i ka hon deihsakna sangpen kon khak ahi dia. Huan a mipite'n leng i theih ding ahihleh i Consumers Club in a naktak a pan a lakna kha nungthuap gige a poimoh a. Tua heutupa'n hon gen bangin a van i tan louh khak ding lau ziak a a man a chih zahzah bang ua va lei chihte kha ching kei in a i huai bang a sangtak a ahihkeileh i van man khangsak bang om leh leng amaute'n a number khenkhat a piakte uh tungtawn a kha contact theih gige di ahi a. Huan a tua na screen a hong kilang number a leng contact theih gige di uh ahi chih kha kuapeuhmah kiang i kizasak ahi. ये वाला क्या हुआ? नहीं, नहीं, इधर पान वाला है, हम लोग का इधर नहीं सर, इधर है। रखा तो रखा था सर, ठीक है ना? सैटरडे में सब ये गाड़ी मेरी सब चलता है, लेकिन हम लोग ने दाम ज्यादा किया। तो फिर धरना क्या है? अभी पब्लिक प्रेशर ज्यादा है। हाँ, हाँ, ये बात सही। ज्यादा है। देखिए, हमारे ये जो होलसेल वाला है ना, कर्फ्यू भी नहीं है, लॉकडाउन भी नहीं है। हाँ। एक मिनट। हाँ, हाँ। गाड़ी भी ठीक से चलाए। वही तो, फिर क्यों बढ़ता है? हम लोग भी तबाह है, हम लोग का भी कस्टमर जो है ना। एक टेंडर था ना। हम लोग तो सर यही अपना गोदाम है, देखिए। देख लीजिए। लाइट तो नहीं है सर। देख लीजिए, खोल लीजिए सर। यार, साजन है ना? देख लीजिए सर। हम क्या बोले, आप लोग तो खुद आया, देख लीजिए। क्या है ये? वो स्वीट सुपारी है सर। खोल के देख लीजिए ना, खोलिए ना इसको। नहीं, किसी ने बताया तो ये गलत सिचुएशन बताया है। हम लोग ऐसा चोरी वाला काम नहीं करता है सर। हम जब बिक्री किया है तो बोलेगा कि बिक्री किया है। और जब नहीं, इसको, वो हॉर्स ब्लेड है क्या? Horse blade? नहीं। हॉर्स ब्लेड लिया है क्या सर? ऐसा रखो। वो समधी का है। तो वो ये रूम पे क्या है? वो तो हमारा नहीं है सर। किसका है वो? वो तो कमलेश का? हाँ सर। ये सब कमलेश का? नहीं, ये तो नहीं है सर। लेकिन हम तो नहीं बता सकता सर। अच्छा, ठीक है। गुस्सा करेगा ना। देख लीजिए सर, देख लीजिए, कोई बात नहीं। क्या शिखर रखता है क्या? नहीं, नहीं, होने से तो सर हम आपको बात नहीं है। आपका दूसरा गोदाम कौन सा है? दूसरा नहीं है सर, यही एक है। सर, देख लीजिए, कोई बात नहीं है, आप पूछ लीजिए किसी से। किसका पास लेता है तू शिखर? सबसे ज्यादा किसका पास लेता है? बहादुर के पास। बहादुर? हाँ, कॉल कीजिए एक बार। बहादुर तो अभी तो उसके पास है नहीं, पूछा था ना, बोलता है इसका गोदाम कहाँ है? उसका गोदाम तो सर पता नहीं। वो लोग तो कहाँ कहाँ रखता है, वो तो हमको नहीं पता है। बता दो ना। ठीक से बता दो ना, क्या है? कुछ नहीं होगा। उसका घर है, उसका घर के पीछे वाला में है। उसका घर का पीछे में। वो कमलेश का? कमलेश का तो पता नहीं है। एक तो ये है। ये तो एक है, हाँ। दूसरा कहाँ? दूसरा तो मालूम नहीं है यहाँ पे। कमलेश है? पता नहीं, फोन कीजिए, आप लोग का नंबर होगा ना। नहीं सर, देख लीजिए, ठीक है ना, जो बात है वो सही बात है सर, ठीक है। तो हम लोग मान लीजिए कि झूठ नहीं बोलता है हमको सर। बस यही है, चिप्स उप्स रखा है, चिप्स वगैरह ये सब रखा है, बस और कुछ नहीं। देख लीजिए, खोल लीजिए, कोई बात नहीं। कमलेश? नहीं, जरूरी है, आप लोग, सही बात है। हाँ। एक मिनट। गोदाम खोल सकते हैं क्या? हाँ, गोदाम तो वो लोग को दिखा दिया खोल करके। हाँ, खोल दो ना। खाली इनका दो पान मसाला है, वो ले जाएंगे अपना, बस हो गया। गोदाम तो दिखा, चाबी ले। चाबी ले, चाबी ले। दिखा दीजिए, माल नहीं है। दूसरा गोदाम किधर है? दूसरा गोदाम हमारा नहीं है, पहले भी मालूम है, आया है ना। सिर्फ ये? हाँ। दूसरा नहीं? नहीं। खोल के देखा। तेल है? कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। गाड़ी रास्ता में है, आएगा, खबर करेगा। आप लोग हमको बहुत डिस्टर्ब करता है। हम सीधा सीधा सब आपको लोग को बता देता है, आप लोग को रिस्पेक्ट भी करता है, फिर भी आप लोग हमको प्रेशर देता है। चावल किधर है? कुछ भी नहीं है, चावल गुवाहाटी में है। गुवाहाटी में? हाँ। गुवाहाटी में आज लोड होगा, आएगा, आपको फोन करके बुलाएगा, आपको चालान भी दिखा देगा। देख लीजिए, पीछे साल भी नहीं रखा। नहीं, अभी लोड होगा ना। और दाल किधर है? दाल नहीं है। शुगर? शुगर भी नहीं है, सब रास्ता में है। आएगा। आटा? आटा भी नहीं है, आटा तो मंगाता नहीं है। दूसरा गोदाम कौन सा? दूसरा गोदाम नहीं है सर हमारे पास। इधर कुछ नहीं ना? ना, ना। क्या है ये? वो इनका है, ले जाइए। अच्छा। क्या? ले जाइए, ले जाइए। हाँ। इसको बोलो, इसको। देखिए सर, आपको पहले पीछे साल भी बुलाया था ना? सही है ना? हाँ, हाँ। बुलाया था ना पीछे साल में? ठीक है। जो लॉकडाउन था, उसमें हम आपको सब बुला करके माल दिखाया था ना? दिखाया था कि नहीं दिखाया था, बोलिए। वो तो जो भी माल आएगा, लास्ट ईयर है। ठीक है, तो जो भी माल आएगा ना, हाँ। हम आपको बता देगा, उसका चालान दिखा देगा, उसके बाद में रेट बांध करके बिक्री करेगा। ठीक है, चालान। हमारा प्रॉफिट चाहिए ना, 20 रुपया, 30 रुपया खर्चा है ना। चालान दिखा दो। चालान आएगा तो दिखा देगा। अभी ये तंबाकू सब प्राइस बढ़ रहा है ना? तंबाकू तो सर रेट बढ़ा है, आप बाहर में भी ट्राई कीजिए, इम्फाल में भी जाकर के ट्राई कर सकते हैं आप, क्या रेट है इसका। अच्छा। ये तो ठीक है, बात सही है, तंबाकू का रेट बढ़ा है, बात सही है। हाँ। लेकिन तंबाकू का रेट बढ़ने के साथ साथ में आप इम्फाल में भी तो पता कर लीजिए कि क्या रेट बिक्री है, बाहर में पता कर लीजिए क्या माल मिलता है, क्या रेट में मिलता है। और ये दाल और ये दाल तो सर, तेल? दाल तो रेट बाहर में टाइट है, आज से नहीं, एक महीना, 2 महीना पहले से रेट टाइट है। नहीं, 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 अभी, अभी। अभी का रेट टाइट नहीं है, ये दाल पहले का रेट टाइट है। नहीं, एक तुईबोंग में एक आदमी ने बोला है ना। क्या बोला है एक आदमी? अभी ये कर्फ्यू के द्वारा इसके लिए। नहीं, नहीं, वो गलती है, ये नहीं, ठीक नहीं है। ये तेल, ये मसूर का दाल का रेट पहले से टाइट है। अच्छा। मसूर का रेट जो है ना, हाँ। ये 20 दिन पीछे। कितना का अभी? हैं? अभी कितना का वो रेट? अभी हमारे पास माल नहीं है, तो रेट कैसे बताएं? नहीं, नहीं। पुराना। पुराना वाला 77 का रेट था, 76, 77 ये रेट था। 78 था। 78 था। 78। हाँ, ये भी डाल लेते हैं, 78 का समथिंग था। हाँ। हाँ, और ये mustard oil? Mustard oil तो हम नहीं बिक्री करता, अब मास्टर्ड ऑयल तो हम नहीं मंगाया अभी। अच्छा। 2-3 महीना के अंदर। आपके पास क्या क्या सामान है? हमारे पास अभी बिल्कुल कुछ नहीं है। नहीं, नहीं, स्टोर पे। स्टोर मतलब? दुकान, दुकान। दुकान, दुकान नहीं? दुकान नहीं है, मालूम है सर को, हम दुकान से, गोदाम से सप्लाई करता है घूम घूम करके। अच्छा। तो सिर्फ आपका गोडाउन ही है क्या? हाँ। दूसरा नहीं है? ना। सच्ची? इनको पता है, इनको पूछिए, ये कहाँ गए? ये सुनो, सबको पूछिए, एसडीओ भी मालूम, सबको पता है, ये हमारा, हम गला मार का काम है, सब पता है। हाँ, हाँ। हाँ। ठीक है, ठीक है। Imphal a leh tun dal kha maw, 90 chih khong hita. Oh, Imphal lang a maw. 90 hita maw. Ka chih den a mi khat in a gen in chin tua curfew a kipuan ziak a khang ahi chi chu. Okay. Nang la bangzah in zuak a leh? Bang? Dal la zuak na hia? Ser khat a kou chu 25 paise chih khong hi mai profit chu maw. Oh. 30, 50 chih khong tam lou. Zuak lou zen sa maw. Okay. 3-4 दिन पहले दाल तो 82 है ना? हाँ। 4-5 दिन पहले दाल केजी में 82 है ना? हम दाल 3-4 दिन पहले हमारे पास में नहीं था। दाल रेट टाइट है बोल करके हमने लिया नहीं। पहले हफ्ता में 82 बोला है ना? किसने बोला है? वो विनोद ने। हाँ, तो विनोद से पूछिए, अभी क्या रेट है दाल, उसने मंगाया, हम तो मंगाया नहीं अभी। अभी तो क्या, 90 बोला है। चलो, ठीक है। ऐसा नहीं। कितना चाहिए? ये गाड़ी माल आएगा। एक गाड़ी चाहिए। बुला करके एंट्री करा देगा। कितना चाहिए? पैसा जमा करिए। ये किसका है? पैसा दीजिए अभी। हेलो। आपके लिए गेन गोल्ड मंगा देगा। नहीं, नहीं, सर, छोड़िए, दूसरा का गोदाम। दूसरा का है, लेकिन ये इलेक्ट्रिक का है, दूसरा का। Tuni a i khopi sung mun khenkhat ban a hiai a i heutute, i Consumers Club apan a heutute toh, i store khenkhat ban a, i godown khenkhat i va etpihna uh hiai teng hun sak ding a. Tuni i hiai bang a, noute toh na sem khawm thei, i GM noute toh thil tuamtuam en thei om ziak in a kipahhuai mahmah mai a. Entute hiam mipite kiang a theihsak dia poimoh bang leh om mahmah lai din gintak huai a maw, hiai toh kisai bang a nou lam apan in a bangbang khong om thei dia? Hiai toh kisai in a poimoh mahmah hileh public te kiang a appeal leh kon bawl ut kawm a. Van lei peuhmah cash memo i chi hiam a ahihkeileh a man zah la thei gige lehang, written in hiam ahihkeileh cash memo ah huai om thei gige leh kou a ding a panpihna hoihtak hi ding ahi chih hi kon ngen masa ding a. I gam i thei a, Mahajon sumdawng, hiai ah vai Mahajon a om ua. Huai ban ah retailer, sub retailer a om a. Retailer a om a, Mahajon a om a, masa in a. Huai nuai ah retailer a om a, huai nuai ah sub retailer, local retailer i chi hiam a la sawntute a om sawn a. Mahajon lian khat a om a. Huaiziak in a rate toh kisai hi kou a ding in a control hi tu leh tu in a haksa mahmah chih ding ahi a. Bangziak hiam i chih leh, hiai a Mahajon te hi tender khat leh nih a om ua. Etsakna ding in a kuva teh bang, ahihkeileh tobacco product, Sajan i chi hiam, ahihkeileh Sikhar i chi hiam, huaite hi Dimapur hiam, ahihkeileh Silchar khong a la sawn ahi ua. Huaiziak in a hiai a tender te'n a mi Mahajon khat peuh in a a va la thei kei ua. Hiai a tender khat in a a va lak ahi a. Hiai a tender pa rate hi a ut zahzah a gen thei a. Huai dungzui in a hiai a retailer leh sub retailer te hi a ut zahzah pia, huai chiang a tobacco product bang a bik in a market value, market price i chi hiam a, gold price international market a kidepend mah bang in a, a rate hi ut dandan a hon fix thei ahi ua. Huan a, den a i gen tak mah bang in a, sathau hiam ahihkeileh, dal hiam ahihkeileh, a dangdang te hi everyday powder bang leng, a price, MRP hi a bawm a kigelh a, huai MRP sang a tamzaw a zuak kei naknak uleh, Consumers Club in a hi public interest a hi bangmah kihih theilou ahi chih hi public te theih ding in leng kon gen a, sathau hi in a, everyday powder hi in a, dal hi ta leh, huaite hi bangmah kiloh theilou ahi tu leh tu in a chih hi kon gen, kon taklang ding a. A thak in a public te support hi kon ngen ua, tunai zek in a social media, Consumers Club in a helpline a kipia a, huai helpline te hi mobile number Consumers Club te a kipia a, complaint na nei uleh, huaite tungtawn a, huai number tungtawn a chiklai peuh a call theih gige, kou hi mansa gige a om ka hi uh chih a thak in a kon gen di. Kipahhuai mahmah a. Tuni a, hiai a, i heutute'n hon gen bang un a, amaute kha, eite, mipite a ding a, naktak a panla te ahi ua. Huan a, den a, i vaite, godown khong i va muhte kha, huai dan khong ahi a, a taktak a hon lak uh hia chih leh kigen theilou, va mun dang na nei lai ve chih leh leh, amau neilou a chih uleh kha, va kiforce thei tuanlou chih khop a na sem ahihna ua, amaute a ding bang leng haksatna tamtak om din a gintak huai a, huaiziak in a van man toh kisai, amau hon gen bang un a, a khangsak bang hiam om leh leng, amaute number a chiklai peuh a call ding leh theisak din a i kingen a, i Lamka khopi, nang leh kei, i pankhopna toh bawl hoih theih ahi chih kha kuapeuhmah in a i thei ding a, huan a i heutute kithuahpihna, nungthuapna kuapeuhmah in a pe din a i kingen ahi. Hiai teng hun sak di, kipak e.